peunyakét iri hati, Teungku, nyan siapa nyang keunong peunyakét iri hati? Ureueng sampai rumoh blah ranan, Teungku, geubloe lemari, Teungku. Ipuwoe teungoh moto, ipuwoe teungoh moto. Nyoe blah ranan, Teungku, teungoh geumanoe bak palang mon. Ureueng sabe-sabe nyan, toe-toe rumoh. Nyan jak peue nyak palang mon, geukuak palang mon, geujingok dari dia. Geukheun bak aneuk keunoe kaca. Patah ibra. Lemari, mak. Lemari. Lusa raya geubloe kulkas, ngon TV geupuwoe. Nyan pih bak pageue teungoh geuseumampoh, brah bruh, brah bruh, ban geuidong dang moto Chevrolet nyan, ilikot bak u geumsong. Jak jingok, geutanyong bak aneuk patah ibra. TV mak nyang langsung raya. Kulkas, TV ngon kulkas. Di sini kalian deungoe tulisan kulkas, padahai tulisan jih keuh U, Q, tambah L, kul, tambah keuh A K, tambah S, kas. Kulkas. Mangat kheun. Tapi karena brok até hanya kheun, kayak lagi film kulkas. Rupanya geupeugah lé Nabi cit Teungku kalon, "Inna fil jasadi mudghah." Lam tuboh geutanyoe na segumpal daging. "Idza saluhat, saluhat jasadu kullu." Meunyoe gét nyang segumpal daging nyan gét ban saboh tuboh. "Idza fasadat, fasadat jasadu kullu." Meunyoe brok ata nyang segumpal daging nyan brok ban saboh tuboh. Ala, na ka teupeue kheun Nabi? Wahia qalbu, itulah hati. Rupanya até meunyoe brok até Teungku, brok ban saboh tuboh kheun Nabi. Nyoe babah-babah brok. Ureueng brok até brok. Kulkas nyoe keuh, kulkas. Tapi meunyoe até gét, muka gét, babah-babah gét. Cit ureueng gét até ban tajak bak lôn gampông. Teungku, kupiôh bak lôn. Bèk lé mi, meukarat alah, keuneuk kupiôh, ka trok keuneuk jak keunoe, keuneuk kupiôh. Ah, mantap. Kudoh bian ku jieb ie. Hanjeuet lôn jieb ie lé mi, ka julah. Asyik ah, saboh gula ma ie putéh, mantap. Alah, kupiôh. Ah, gét muka, muka gét, gét até. Tapi meunyoe ureueng hana gét até, ya, abang saya. Bak geuh usya ka ibloe kulkas, uroe nyoe ibloe lemari, lusa. Ipuwoe teuk moto, teuk moto Avanza Veloz nyang putéh. Ikan nyan cit ka alarm rumah sakét ju. Nyang tu darah tinggi. Rupanya ka 3 minggu lam rumah sakét. Geubeudôh ureueng nyan, ku geuwoe, sa geubeudôh ureueng nyan ban geuwoe dari Medan meusi. Ban geuwoe geutanyong teuk ureueng sampai rumoh ka lam rumah sakét. Beudôh geujak saweue ngon moto Veloz nyan geujak, moto barô. Trok keudéh geubloe boh limo sikilo ngon boh salak. Trok keunoe meurumpok, "Assalamualaikum." Geuseuôt lé ureueng nyang brok até nyang meunoe ku. Geuh cit impôh jalan, "Waalaikumsalam." Nampak boh limo kadang jeuet neupajôh, boh salak. "Terima kasih." Geutanyong peujak dekat saweue-saweue lom. Geuseuôt lé ureueng blah radé, "Lôn jak u Medan." Peubuet u Medan. Lôn jak cok moto, saboh moto Avanza, Avanza Veloz nyan. Lôn tanyong di Banda Aceh, meuhai bacut, murah Medan, na adék di Medan. Akhé lôn jak idéh, lôn jak cok nyan Avanza barô nyan. Idéh jipeugah 165 ka meurumpok, 165 juta. Ban geudeungoe meunan di ureueng nyang keunong peunyakét iri. Aduh. Igob ipok lé moto meungai, nyan geudeungoe gob bloe moto meungai. Malaikat. Maka malam nyang paleng gét lam donya nyoe, nyan meunyoe keu Nabi Muhammad, malam 27 Rajab. Pakon gét keu Nabi Muhammad malam 27 Rajab? Karena Nabi geutanyoe malam 27 Rajab neukalon Allah ngon mata ulée. Maka nyan nyang paleng gét keu Nabi. Keu geutanyoe umat Nabi, malam nyang paleng gét, malam lahé Nabi bak malam Senin 12 Rabiul Awal. Nyan nyang paleng gét malam. Oh lheueh nyan barô malam Lailatul Qadar. Oh lheueh nyan barô malam Nisfu Sya'ban. Oh lheueh nyan barô malam Jumat. Nyan nyang gét-gét malam. Bak pakon gét lam malam lahé Nabi Teungku, nyang keuh neukalon malaikat treun mandum. Geuseuôt lé ureueng malam Lailatul Qadar, ka na cit treun malaikat. Hana dum le geutreun malaikat malam lahé Nabi. Malam Lailatul Qadar Teungku na sujud bak kayèe, padum bak sujud. Hai, ladôm na ureueng geupeugah malam Lailatul Qadar meurumpok bak dri neusujud nibak malam lahé Nabi, abéh asoe donya sujud. Cit na ureueng lôn peugah. Maka watée lahé Nabi Muhammad teungku, tutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Meunan lahé Nabi, geupangke lé malaikat siap. Lahé Nabi nyoe teungku, jaroe ban 12 bak tanoh meunoe, ha, meunan lahé Nabi. Teucrup lahé Nabi. Pakon teucrup lahé Nabi? Seandainya Nabi lahé teulinteung, meunyoe meulinteung lahé Nabi, deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Nyang keujeuet teuneuk trok bak geutanyoe, tanyoe kan meusti teulhon teuh, meusti teulhon geutanyoe meuninggai lam laôt teulhon. Ci neueu manyét kan teugom meunoe lam ié. Pakon teugom manyét? Ha, nyan tanda umat Muhammad. Beda, meunyoe kafé ladôm cit teulinteung meunan. Meunyoe seumpat hana bajée, hana ilôn cit taturi laju. Oh, laén. Oh, macam. Tapi umat Muhammad teucrup lahé. Ya, neukalon geupeugah meunan, biasa lé lagée nyan. Pakon lahé Nabi teucrup? Bék deuh keumaluan. Ya, meunan. Sehingga geubeudôh Asiah, karena malam nyan geujak Asiah dan Maryam. Meunyoe lam kitab Barzanji geupeugah, "Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam." Trok Asiah. Rupanya geucok lé Asiah, geumat Nabi geutanyoe, geubeuet, meukeumat bak tanoh. Rupanya Nabi meusujud meunoe lagée ureuëng seumayang, teuôt teudong lahé Nabi nyan, ulée meutangah meunan. Meutangah ulée u langét. Keupeue? Nyan, rupanya tanda Nabi geuseumbah Allah. Ha, rupanya teuhah babah, watée teuhah babah, iteubiet su lam babah. "Ummati, ummati, ummati," ban lahé kon teuingat keu umat. Teuk meunyoe kureueng yakin, teungku kalon lam kitab Majlisus Saniyah laén. Rupanya lahé Nabi nyang meunan teucrup gu, dudoe dupangke lé malaikat. Neukheun watée neubeuet-beuet lé Asiah, han teubeuet. Neukheun lé Aminah, "Hai Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn. Ha, nyoe pat ija sawak lôn," geujok ija sawak, tabungkôh lé sinyak lôn. Geucok geubungkôh Nabi, ban geubeuet barô teubeuet. Nya, watée geubeuet sab geukalon teuk Nabi, muka teungku gleh, hana darah meusineuk pih. Nabi tanyoe, "Yoh wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana." Teulahé Nabi hana meulabô ngon darah, ka lagée lahé geutanyoe. Teulahé geutanyoe na nyang gadôh lam darah. Teugeu lima blien, geu lima bidan, oh ka lahé, ka lahé, ka lahé, meugeu. Okai. Aneuk miet ubé kaca kuah gadôh lam darah. Bukon bak ayah, tapi ié keunoe biau. Peuhé ié saboh tima lé yah, geukheun lima bidan bék saboh tima, nanti salio peuhé kuah. Cok siram habéh, mita jai darah, cok bak darah batée na. Ureueng inong watée meulahirkan teubiet darah batée. Meunyoe na darah batée, darah kayée putih nyoe. Ha, teubiet darah tajai juga mau meureumpok la ilaha illallah ubé kaca kuah lagi. Ha, meunan. Hana sép buleuen lagi. Meukarat bacut ubat na ineuk tanding bola ukeue. Aneuk miet lawét nyoe tu'ong. Ka, rupanya lahé Nabi, dudoe teungoh neumat lé Asiah, neubeudôh malaikat, krueng neuteugom lé malaikat, neupangke lé malaikat. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat, geupeuék keudeh u angkasa, lam angén geupeuék, lam awan. Keupeue jak peuék keudeh? Jak peugah peungumuman bak cicém deungon hipo. Cicém! Muhammad ka lahé! Ha, rupanya ubé na cicém teungku jikuprok-kuprok sayeuep, jibalek-balek lam angén nibak galak that-that. Pakon? Cit janji Tuhan. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian, maka cicém-cicém senang hati. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat geuba u laôt. U laôt geuba. Itanyong lé awak nyan keu peubuet teungku, mancing mania. Tumbok bak igoe nyan. Geucok Nabi Muhammad geuba u laôt lé malaikat, jak peugah peungumuman lam laôt. Bak eungkôt, "Eungkôt, ubé na binatang nyang na lam laôt. Hai, Muhammad ka lahé beuh, Muhammad ka lahé." Ubé na eungkôt iteumugong mandum, geurubang, geurubung, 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 jicungké-cungké balek eungkôt. Nyan kon yè ngon surée, teungku sabé-sabé jungké balek. Aku tanyong lé ureueng, hantom taeu geuh sabé jungké balek, teungku sigoe tok jungké pandai hantom taeu teuma. Nyang keumalam lahé Nabi jungké balek sabé. Ka keu grôp-grôp asoe laôt, ju i laôt nyan duek seunang malam lahé na. Ha, geucok Nabi Muhammad lé malaikat, geuba lam lauteun keudeh, lauteun rimba geuba. Keupeue geuba lauteun rimba? Geujak peugah bak binatang lauteun, "Hai binatang, lat batat, kayèe batèe, cangguek purèe, iték angsa. Mandum-mandum, hai Muhammad ka lahé." Ubé na binatang teungku sujud mandum-mandum. Bah kayèe sujud malam lahé Nabi. Mandum sujud. Terkecuali dua boh binatang nyang hana sujud. Bui ngon asèe, ya, nyang hana sujud. Bui ngon asèe hana sujud, kreueh takui. That iputin ide dua hai. Lé keulompok peue awaknyan dua hai. Na teungoh awaknyan dua hai. Han item sujud sagai malam lahé Nabi. Tapi binatang laén nyang keujeuet sampai trok bak ayat teupèh ngon bui, teupèh ngon asèe, ilèe lé bui, ilèe lé asèe. Payah tasamak ngon tujoh goe ie, payah taboh tanoh-tanoh sigoe nyan. Nyan ka lheueh han item sujud malam lahé Nabi. Nyang keujeuet kan? Muphom jih, na pro dan kontra masalah lahé Nabi. Keujeuet dan tapeugah rapat di meulasah, peue tasie leumo kali nyoe sigoe mulod. Nyang that ramé ureueng tu, setuju, setuju. Tapi meudua droe lam kawan na nyang api-api ulèe teuma meutem nyan. Seperti awak belah radeh ni kan. Ya kan? Kata nyang peuduek dakwah malam nyoe, kalau teuntèe ban saboh gampông seunang até, lam kawan na nyang kheun, bak geu-eu ujeuen meunoe, cok, li, li. Hana jadeh dakwah, cok, cok. Man teuntèe ka jadeh. Oh, hana jadeh, cok. Ha, ni kan. Meunyoe meunan nyang ban lahé Nabi Teungku, bina binatang-binatang seunang mandum lahé Nabi Muhammad. Nyan dikalon rahmatan lil alèh nyan, lôn gisa bak thot. Lahé Nabi Teungku, malam lahé Nabi. Hadirlah. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiyah dan Maryam. Soe Asiyah nyan? Maryam mak Nabi Isa. Asiyah peurumoh. Apa peurumoh orang? Buat peurumoh Imam Ghazali tu. Peurumoh Fir'aun. Asiyah peurumoh, apa buat peurumoh Fir'aun keunan? Asiyah meukawen ngon Fir'aun kan? Hana seunang até geuh, hana ridha meukawen ngon Fir'aun. Ipaksa lé Fir'aun. Karena di masa uroe jih, di masa Fir'aun nyan, ureueng inong nyang paleng lagak. Hana lé ureueng inong nyang paleng lagak. Itulah Asiyah. Asiyah lagak that ureueng geuh. Soe-soe nyang kalon rô ia bah nyan dub dari Asiyah. I Fir'aun pih rupanya kôb galak keu Asiyah. Ipeugah di ia lakèe Asiyah, "Asiyah, ka meukawen ngon lôn Asiyah. Meunyoe kah ka meukawen ngon lôn Asiyah, tuboh kah kubalot ngon meuh, kubalot ngon intan, kubalot ngon peurmata." Beutôi lé Asiyah, ka jak lé ku, ka jak lé. Nyan, Asiyah meuprinsip that ureueng ilakèe balot ngon meuh, ilakèe balot ngon intan ngon peurmata, han geutem. Berarti Asiyah nyoe bukan cewek matre bahasa dia nyoe. Hah? Aneuk inong lawét nyoe kon tapeugah kubalot ngon meuh, pulsa tajok u rumoh ribèe, oh, 8 buleuen tinggai. Makasih, Bang. Makasih. Ka kirimin pulsa. Nyang pulsa emang ribèe. Apalagi tapeugah kujok meuh sikilo, aneuk dong peugah pih lam leumong sigoe. Rupanya Asiyah hana galak keu Fir'aun, hana itu'oh peugah lé Fir'aun. Dudoe ipeugah lé Fir'aun. Asiyah, meunyoe kah han ka meukawen ngon lôn, ma ngon yah kah, ikeue mata kusiksa, kupluek kulét ulèe meunyoe basa geutanyoe. Ban geudeungoe meunan lé Asiyah, krie geumoe Asiyah. Geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, Fir'aun, ya Allah, dan ku meuhan peumeukawen ngon jih, ma ngon yah lôn jih jisiksa, ya Allah. Hana daya lôn, ya Allah, la haula wala quwata illa billah. Lôn hana daya, ya Allah, lôn inong jih agam, ya Allah, dan ku. Meunyoe meunan cara untuk lôn peuseulamat ma ngon yah lôn, ya Allah, neubri idin keudeh, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun. Tuboh icok lé jih, ya Allah, nyawöng keudroe, ya Allah, iman lôn keudroe, ya Allah, tapi bah tuboh lôn dimiliki lé Fir'aun, ya Allah." Aku meukawen deungon Fir'aun. Karena Asiyah nyoe ureueng meuiman keu Allah, iman geuh kong that-that keu Allah, maka geupeulara lé Allah Taala. Dubna geupeulara, sampai geupeugah lam seujarah, meusimalam Fir'aun hana jimeu'éh ngon Asiyah. Saboh seujarah geupeugah cit watèe malam, watèe neubeudôh Fir'aun neu'éh ngon Asiyah, geucok Asiyah nyang asli, geupinah lé Allah, geupinah Asiyah, geupeugöt Iblih teungku hi that-that ngon Asiyah, peu'éh ngon Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam Fir'aun ngon Iblih jak buet. Nyan, saboh seujarah teuk kon meunan geupeugah. Watèe Fir'aun jak éh ngon Asiyah teungku, awai ka ipeugah. Meusti dak pasal tanyoe poh 5 seupôt ka ipeugah. "Asiyah, Asiyah," yôh lé Fir'aun. Geuseuôt lé Asiyah, "Na lôn Bang Un." Hai lakoe geuh. Ha, seuôt lé kheun lé Fir'aun, "Asiyah, tanyoe untuk malam." Beuh. Mana miet beukhém? Peugah tu. Awak keuneuk daerah nyoe, awai tuha jih ngon nyoe. Ha, saya Dipeugah lé Fir'aun, tanyoe malam, surot Asia, cit. Rupanya watèe malam Teungku beudôh Fir'aun jak tamong lam kama. Watèe neuk tamong lam kama Asiah, mulai buka pintoe. Bai buka pintoe, ibeudôh bèe wangi, tuboh Asiah wangi that-that, Bu. Ibeudôh bèe wangi, hu, meusak lam idong, gitu, nyang buka pintoe mata ureueng kaya. Blah, ni peue bèe mangat that. Nyang meunan. Rupanya bai buka pintoe, hiep, ibeudôh bèe tuboh Asiah, Bu. Ihirup lé Fir'aun. Bak ihirup nyan iék lam utak. Rupanya, bam, rubah pantan. Meugroe-groe pantan. Pajan jaga, poh 3 uroe singoh jaga. Sabé-sabé meunan, asai reuncana nyan sabé pantan. Ipeugah bak awak Asiah, teuh uroe, "Asiah, beuklam deungoe that. Malam singoh beuh." Malam singoh lagèe nyan lom. Nyang duek bèe wangi peurumoh keu sampoe pantan lakoe di Asiah. Saban lagèe geutanyoe sigoe-goe keunan cit bèe peurumoh di pantan nyoe. Nah, cuma nyoe kon bèe wangi, bèe cumong. Tanyoe pajan barô wangi bèe, nan tujan bèe wangi ureueng inong nyang keuretak-retak nyan. Tak watèe gadih, watèe mak-mak HP, ni cukup bèe wangi nyoe. Nyang tiwoe teuk neuseutôt ilikot, neujak ilikot 3 meter, 4 meter neujak, hiep bèe modi ilikot mantong bèe wangi. Lagèe bèe burung bak jrat. Burung bèe boh grup biasa. Bèe wangi, hiep wangi. Pakon gadih nyoe. Watèe ka na aneuk miet mang boh. Nam boh nyan cit ka bèe balsam. Minyeuk pli, lengkap lah nyan. Bèe minyeuk kayèe putéh. Ha? Nyan cit ka langganan. Bèe cum nyang habéh gura, ié aneuk miet. Lam pinggang jih tu, ié doi pina. Malam geuwoe lakoe, na nyang pernah geuwoe lakoe, na nyang pernah ka lheueh jaga. Jaga lakoe gara-gara bak bèe peurumoh. Dudoe hai geupike lakoe han tem deungoe geucok senter jak lheueh lam kama. Habéh ban saboh nyan geulheueh teuk. Tanyong lé peurumoh peue neulheueh. Peue na tikoh maté. Ka lheueh bèe. Padahai jak lheueh nyoe teumpat. Teutoh kadang na itamong lé mie. Payah bak lheueh-lheueh, hai, geulheueh ban saboh nyan lam kama. Rumeulheueh bak aki peurumoh. Ceumukam bèe kaca aqua. Satu bèe ceumukam nyan. Meunyoe yue gadih hana pré, meni pedi, peugleh ukèe, boh kutek bak ukèe, cèk ka limong boh aneuk miet, ceumukam ubé noe, leumo ureueng. Tacok ceumukam, tageulawa kaméng, balek kaméng. Di Asia, hana deungoe lé, ya. Di Asia, deungoe. Rupanya bèe wangi nyan. Teuma Fir'aun nyan soe? Fir'aun nyan kon nan asli Fir'aun. Jadi deungoe ngon turi nan Fir'aun. Fir'aun kon nan asli, Teungku, nama samaran. Lagèe tanyoe barosa keunan. Tanyoe watèe lam karu-karu uroe nyan, nan ureueng asli, nan droe Ismail, panggilan Teungku Rimong Putéh. Di Matang Geulumpang Dua, na nyang panggilan Cagé. Cagé. Na nyang pernah itimbak rupanya. Si Cagé nyan itimbak di keudè Matang Geulumpang Dua itimbak. Dipasoe bak koran telah dibunuh Cagé di Matang Geulumpang Dua. Pike peue Cagé binatang lheueh panyang tam daeu rupanya ureueng. Ipat di daerah Lhokseumawe, lôn kalon keunoe daerah Aceh Utara, na ureueng lom si Cagé abah nyan cit bak caleg, ituléh Cagé. Cagé, Cagé, caleg. Lôn teuk rimong. Likot nyan kaméng. Beutôi na lom ayam potong. Buka bèk panyang dah, takot kita pegang nyan kecek udah menguap. Ka, cit deungoe nyang taneuk peugah nan Fir'aun. Fir'aun nyan kon nan asli, nan ayah jih, ayah Fir'aun. Nyoe basa tanyoe di Pidie peue? Dui. Dui. Nyoe basa jameun that, dui. Ajak bak du keu keudeh. Ya. Rupanya du jih nyan ayah jih bernama Mus'ab. Mus'ab nan. Di Mus'ab nyoe Teungku meukawen lah ngon sidroe ureueng inong nyang keu ma Fir'aun. Watèe lheueh meukawen Teungku, meubuleuen-buleuen, meuthon-thon, meuploh-ploh thon, hana aneuk. Hana aneuk, meusaboh dan aneuk. Hana aneuk. Bak saboh uroe, teungoh iduek-duek Mus'ab, teungoh iduek-duek, ayah Fir'aun nyan dui. Ikalon teuk unta Teungku. Na unta saboh, unta keuneuk cèh aneuk. Unta raya pruet. Nyoe tanyoe kheun peue basa inong Pidie? Unta ulu. Unta ulu. Ya, meunyoe bak binatang biasa ulu takheun. Kan? Rupanya unta nyan keuneuk céh aneuk. Idong ikalon lé Mus'ab nyan, teuingat lam até, nyan ka di unta nyoe binatang, tapi keuneuk na aneuk. Tapeurumoh lôn muploh thon ka kumeukawen hana aneuk mai. Beungéh keu unta. Icok lah kayèe, teungku, kayèe gincu sikrek. Itreun meuitok unta, pu, itok unta. Ingat ni, meunyoe kèe hana aneuk, kah bèk na aneuk. Nyan duek brok akai. Brok that akai. Rupanya diitok unta nyan. Unta nyan hana maté. Unta nyan jipeugah haba ngon bahasa manusia. Lagèe bahasa manusia, ikheun lé unta nyan, "Hai Mus'ab, brok that até goe kah. Dengki that kah, iri that kah. Lôn keumeung na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, peue kapoh lôn?" Ha, ceurungkot. Di ureueng ceumeucrong keunan. Ilat iwoe lakoe. Woe eungkot ka julai, inoe baru masam. Ha, kot. Oh, kot, oh, tentang tu bak rumoh. Pupuk ka keunan lom. Sini deungoe leubeh uti. Dakwah Melayu. Rupanya ikheun meunan lé binatang nyan, lé unta nyan. "Hai Mus'ab, brok that até kah, dengki that kah, iri that kah. Lôn keuneuk na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, peue urusan kapoh lôn? Peue lôn madu peurumoh kah?" Nyoe pasal tanyoe. Keupeue kapoh lôn kah? Kapreh beuh, nyan bak ikheun kapreh. Kapreh beuh, karena brok that até, dengki that kah, kapreh beuh, Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Nyan ikheun unta nyan plak maté. Nyan bak ikheun kapreh beuh, brok that até kah, dengki that kah, Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan akan jeuet keu kayèe nuraka. Ha, peue lé tacok keusimpulan. Keusimpulan jih, meunyoe geutanyoe brok até, meunyoe geutanyoe na sifeuet iri, geutanyoe na sifeuet dengki, Allah akan geupeulahé aneuk tanyoe. Aneuk tanyoe nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Geuseuôt lé ureueng nyang na di gampông jih, "Ilôn hana aneuk, ku teungku, peue geutik malam nuraka?" Engkau geutik droeneuh. Nyoe hana aneuk geutik geutanyoe, geutanyoe peugah keu kayèe krak nuraka. Maka cit kalon, Nabi geutanyoe nyang taperingati malam nyoe, la yum manyak, yum manyak sigoe geuplah dada lé malaikat. Watèe Isra Mi'raj sigoe geuplah dada. Keupeue geuplah dada? Geupeugleh até. Até peunteng beugleh. Na teungku cit neukalon watèe geubeuet hana malém, gobnyan hana malém, tapi ibadat gobnyan gèt. Rupanya dudoe keuramat gobnyan, pakon até gleh. Tapi na ureueng teungku sidroe teungku cukôp malém, cukôp jarang geuh, tapi han item keuramat, takot bak ulèe han jikok jaroe. Payah brok até teungku nyan. Ha, kan? Ureueng gèt até, cit kalon contoh lôn peugah ureueng gèt até. Abu Ibrahim Waila, na tom na deungoe? Na kan sering tadeungoe gamba-gamba na taeu rata keu nyang mi. Abu Waila até gèt that mi, gèt até Abu Waila. Pat na teupeue teungku, lôn jak-jak Waila, ureueng Waila ceurita bak lôn. Abu Waila meunoe teungku, na umpang saboh teugeujak. Nyang geuba umpang nyan meulabu, na umpang saboh. Nyan na umpang nyan na ijok seudeukah lé gob teungku, ijok sie. Dan meurumpok, Abu nyang pat seudeukah, cok jok cok seudeukah. Nyan seudeukah nyang ijok lé gob nyan hantom geu-eu lé Abu. Hantom pernah geu-eu, cok geucok jok seudeukah, pluek lam umpang geuculok. Siap ijok seudeukah lé ureueng, imumat jaroe, sira imumat jaroe, siyoe lôn, na geuculok ju keunoe. Seudeukah gob jok hantom geu-eu, ibeudôh ureueng laén ilakèe seudeukah. Abu neubi seudeukah beu oh keu lôn, geuculok jaroe lam umpang, geucok ju siap ju geujok. Nyan hana geu-eu teungku. Meusi meurumpok 1 juta, 1 juta, meunyoe meurumpok 500 sigoe geuculok lam umpang, 500, meusi ban siap geuculok meurumpok 1000, ka keu 1000 teungku. Gobnyan rupanya ijok lé gob hana geu-eu, geujok keu gob nyang hana geu-eu. Nyan, ka beda ngon geutanyoe. Geutanyoe meunyoe ijok lé gob, nyan teungoh sakét, lam rumoh sakét, jaroe-jaroe impôh bak jaroe, ipeureugang jaroe, dakwa lé, lakèe idin, siap ipeureugang. Ta-eu ju teungoh, meuribèe ju mai. Teungoh keureuek abéh umu ka teumeu-eu seudeukah gob. Ya kan? Ha, inilah kaedah. Meuribèe ju. Ambil sakét jih maté kuah bujang. Itu yang orang maté tu tadi. Itu dah peugah meunyoe maté, dia dah sakét jih, bujang aja orang maté. Ijok lé gob ta-eu, apalagi tajok keu gob. Ha, ni até nyoe hana ke. Meusi malam nyoe, ku nyoe lakèe meu'ah, nyoe duek nyoe ramé geutanyoe, meusi geubeudôh panitia. Nyoe contoh, beudôh panitia cok kotak amal saboh, cok plôh, cok tong, jak ba di lam kawan, neubantu bacut keu meunasah, neubantu bacut keu meuseujid, neubantu bacut keu dayah. Padahai Allah Taala geulakèe bak tanyoe, hai, Nyang na lam gantong bajée kah tiek mandum. Ka meunan keuh? Nyang na lam gantong bajée keuh citiek keunan sigoe bantu rumoh lôn kheun Allah. Geuyue bantu rumoh Allah. Tapi kan nyang siap baiban ku, siap tasut dompet. Nyoe kai tanyoe ku mandum tanyoe le lagée. Plak ban tasut dompet. Nyan ta-eu teuk lam dompet. Siap tapiléh, tapiléh, tapiléh. Rot meutarek ôn mirah, ôn teureutôh. Nyan lagée pakai pet itamong dalam. Cuk, meudalam. Cret, ban taseu, ban taék, watée bloe, watée oi 50, ma keu kah lom ploh bak sa. Siap ôn 20, nyan ya bak sa. Crup ôn 10, kah lom crup udeb. Niet, tapuliek, tapuliek, tapiléh, tapiléh, tapiléh. Meureumpok nyang na mat parang na. Entah mat parang, bèk ka beuet parang keunoe ma keu keudeh jak pluek nanti. Keuribèe parang. Nyang keujeuet sineuk pembangunan bak tanyoe na lé-lé. Meuseujid hai tem, lé meulasah hai tem. Nyang keu lôn teupeue ya. Dia jok teupeue kan nyang bak panitia ni peugah lam meuseujid. Teupeue. Nah, suka buat roh tu. Nyoe, lôn panitia masjid di gampông. Di gampông lôn, lôn panitia masjid, ubé raya masjid, lôn peugah lôn panitia. Hana lôn, lôn pinoe masjid. Nyang keuban model, meunyoe Abdul Wahid tapeuduek dakwah 15 juta leubeh péng, ya. Kecuali Abdul Somad, ya, bro. Nyoe Abdul Somad, anjir, péng ina Abdul Wahid. Ya, meunyoe 15 juta neujok ke dalam telepon, kau telepon droeneuh. Wah, takut. Harap maté kita dakwah tujoh dunan. Ya, luar aja yang dinai ju, yang ke, ya, pulang dari Jakarta, ju, muntah ju. Tajak luar nanggroe, di na jih ju, hana ke, mana kau gubernur dah. Cuma si woe malam nyoe ju, ya, nyoe tajak keudeh, 3 minggu tu bawa teh. Bukan, meunyoe meunan keu nyan lôn peugah. Nyan, neukalon. Padahai nyoe teuntèe nyan. Tapi meunyoe bak bola, dia guna ureueng tanggong. Cit peugah bola, turnamen lam gampông dia. Rumah mesti jeuet sewa klub, saboh klub aja. Saboh klub kan padum droe pemain. Meunyoe pemain mantong 11 droe kan. 11 droe nyan kalau pemain cadangan. Pula awak-awak nyang carong-carong bacut, ha, rumah sewa lôn, buang rumah, khauri pajoh bui rumoh. Ya intat nyang hana iwoe malam nyoe peuék bak hotel je peuék. Saboh klub ni tasewa. Meuteuga-teuga treun péng. Ha, ni dia bang maksiat. Tapi ni bak buah ka? Hana payah. Ina lagèe nyan. Lôn tuan ka lakèe meu'ah nyan. Kamoe jak dakwah nyan muphom that-that. Tajak lam saboh gampông, trok lam gampông nyang meunan trok ipreh di panitia. Watèe ipreh di panitia, idong di panitia, situ tu kan, tunggu, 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 tunggu. Ha, tunggu. Nyang keunan ju tunggu, bang. Ha, bak rumoh nyan tunggu. Tiba bak rumoh nyan, sa, bak rumoh nyan keunan, keunan ju, sa. Ya, buka pintoe pageue ju, ureueng buka pintoe pageue. Keunan tunggu moto dalam, sa. Tapi keh na rumoh nyan pajoh bu, rupanya kan pedang moto rumoh nyan pajoh bu likot. Meuteukek keudeh nyang guna pajoh bu. Tamong teuk lorong ceurak cuban tak rumoh cukôp gasien ni keunan pajoh bu. Rumoh raya jih pedang moto sagai. Petai tanyong wang meureumpok keunan keng-keng. Kri. Cit nyan. Ada meudeh bak rumoh raya nyan, khanduri, ketua pemuda itamong-tamong keunan, Teungku Imum geutamong jak. Ureueng laén kan keu teungku khauri. I teungku cit meupajoh hai lé. Teungku dakwah tapi khauri teungku. Aci hana lé selera kamoe ka tiep-tiep malam nyang meuka keu peugah keu jih teungku. Keuh, man cit-cit manok sabe, kon bong teungku, ka tiep-tiep malam nyan. Di kamoe teungku dakwah mantong keunan kon keu si manok awak, nampak cit silap swallow teucrok. Nyan tu ka gadoh selera. Tapi nyang penting, aneuk yatim na jak peungon teungku pajoh bu. Teungku cit ngon keurupuk pajoh bu. Peuduek boh tomat, pajoh-pajoh nyan, tek, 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 keudroe laén cit panen na. Aneuk ketua pemuda tajak keunan, hei, aneuk muda, aneuk nyan remaja masjid jak keunan. Nyan cit peugah khauri, tapi le lagèe lôn tuan peugah bunoe. Peuduek moto bak rumoh ureueng kaya, pajoh bu bak rumoh ureueng gasien. Ureueng kaya nyan peugah khauri. Nyan, lé meunyoe bak agama. Maka hadirin yang berbahagia, ho ka trok cerita nyoe. Ka na meuho lé cerita. Teungoh cerita bunoe cit neukalon teungku. Nabi geutanyoe dua goe geuplah dada, geupeugleh haté. Haté nyoe modal woe bak Allah. Neupatéh peue han? "Innallaha la yanzuru ila aswarikum wala ila ahsabikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah hana kalon wajah geutanyoe, tapi Allah geukalon ila qulubikum, até geutanyoe. Allah bak até geutanyoe kalon. Oh, manusia mantong teungku, manusia sabe-sabe manusia bak até kalon. Aci neukalon meunyoe kon manusia bak até. Ha. Keu tanda bahwa Allah neukalon teuh. Singoh geutanyoe teungku tajak, nyoe lam donya nyoe tajak. Tabeudôh tajak cit neukalon, tateubiet dari inoe, meurumpok tutu lé, lipat ijo-ijo tutu. Tutu sa titi, titi basa nyoe, oh, ka beurangkat keudeh, lewat keudeh Teungku ideh. Di daerah Padang Tiji ideh na titi, titi, titi. Ban tajak keudeh lam Seulawah pih na titi, titi. Sampai trok Banda Aceh, meurumpok gampông ulèe titi. Tapike ka abéh titi, ka trok bak ulèe. Rupanya lewat nyan pih na titi lom. Titi, titi, titi. Boh pluek maté dia. Di akhirat na titi pun na. Nah, titi yang terakhir na di akhir. Peue titi? Titi siratal Mustafa. Mustaqim, Mustafa adik Mustaqim. Mustafa, Mustaqim. Rupanya bak titi siratal mustaqim nyan na tulésan bak titi siratal mustaqim. Peue ata meutuléh bak titi siratal mustaqim? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim. Nyan nyang meutuléh bak titi nyang terakhir singoh bak titi siratal mustaqim. Yauma la yanfa'u malun, uroe nyoe hana manfaat harta, wala banun, uroe nyoe hana meuyuem aneuk, illa man atallah, kecuali ureueng nyang trok meurumpok ngon Allah biqalbin salim, ureueng nyang gèt, nah, ureueng nyang meurumpok ngon Allah nyang gèt até. Maka karena bak titi siratal mustaqim meutuléh ureueng nyang gèt até, maka titi lam donya nyoe ci neulah, hai ka reuloh, cit nyan neutuléh. Até reuloh titi peue ata ipeugah pamflet. Hati-hati. Ka até tuléh. Padahai tanyoe jak ngon moto Teungku, rem bak gaki. Tanyoe jak ngon Honda, rem bak jaroe. Tidong moto, tidong Honda ngon rem. Pakon hai tuléh rem, rem, bak jaroe ngon rem titi reuloh. Ureueng jak ngon moto geu-eu ngon mata, ureueng jak ngon Honda geu-eu ngon mata, mandum ta-eu ngon mata. Tapi pakon hana tuléh bak titi mata, mata. Bèk neupet mata titi reuloh reuloh urok keumak man. Tapi tulisannya hati-hati. Keupeue tuléh hati-hati? Rupanya meunyoe até hana gèt, di mata paih that Teungku lam lueng rhot. Meunyoe até hana gèt, rem cukôp gèt imat, tapi lam lueng rhot. Tutu cit ka reuloh Teungku. Tanyoe brok até gèt ka abéh idong. Ikheun lom lé ureueng, "Ho, ho, Pak, ho, ho." Tanyoe até brok takheun, "Ho, ho, ma." Lam lueng. Meunyoe meunan adak gèt mata, meunyoe hana gèt até, teutap lam lueng rhot. Meunyoe meunan até beugèt. Maka Nabi geutanyoe Teungku geupeugleh até. Meunyoe meunan malam nyoe taperingati Maulud Nabi, até beugleh. Nyang pertama. Beugleh até lagèe Abu peugah bunoe. Bèk na dengki sabe-sabe keudroe teuh, bèk sabe-sabe muda tampake. Ya, meunan tameumeu'ah-meu'ah até beugèt. Iji biasa ureueng iri até nyoe, ureueng nyang seuprofesi lom. Seuprofesi Teungku nyang saban buet. Meusti ureueng gampông jih nyoe Teungku, ureueng gampông jih nyoe lakèe meu'ah contoh. Nyoe iri até sabe-sabe gampông jih Teungku. Ureueng gampông jih hana mungken iri até keu ureueng gampông ha. Ya kan? Hai lé jih bukan ha. Sebab ureueng hana mungken ureueng nyang na di gampông jih iri até keu ureueng tualang cut. Hana geuturi peue iri mah. Artinya iri kan nyang seuprofesi. Artinya ci nurut tu ureueng nyang toto rumoh nyan biasa iri ureueng toto rumoh. Ureueng rumoh nyoe iri keu rumoh nyan, rumoh nyan iri keu rumoh nyoe, meunyoe keu rumoh rot uneuen, rumoh rot wie, meunyoe keu rumoh rot keue, rumoh rot likot, nyang meunan iri tu. Nyan ureueng iri até biasa maté-maté teugleng nyan, maté teupeudok basa Aceh. Nyan gaya teubak meunoe, até han ék geu nikmat gob. Iblih keu lagèe nyan ku han ék geu nikmat Nabi Adam lam syeuruga. Nabi Adam lam syeuruga ngon Siti Hawa, peue urusan Iblih tu? Han ék geu beuteubiet Nabi Adam. Nyang keu meunan peunyakét iri bak tanyoe, han ék geu nikmat gob. Ureueng nyang keunong peunyakét iri até Teungku nyan siapa nyang keunong peunyakét iri até? Ureueng sampoe rumoh blah ranan Teungku geubloe lemari Teungku, ipuwoe teungoh moto, ipuwoe teungoh moto. Nyoe blah ranan Teungku teungoh geumanoe bak palang mon. Ureueng sabe-sabe nyan toto rumoh. Nyan jak priak palang mon, geukuak palang mon geujingok blah ranan. Geukheun bak aneuk keunoe kajak. Patai blah. Lemari, mak. Lemari. Lusa raya geubloe kulkas, ngon TV geupuwoe. Nyan pih bak pageue teungoh geuseumampoh, brah bruh, brah bruh, ban geuidong dang moto Chevrolet nyan, ilikot bak u geumsong. Jak jingok, geutanyong bak aneuk patai blah. TV mak nyang langsung raya. Kulkas, TV ngon kulkas. Di sini kalian deku tulisan kulkas, padahai tulisan jih keu U, Q, tambah L, kul, tambah keu A, K, tambah S, kas. Kulkas. Mangat kheun. Tapi gobnyan karena brok até, hanya keu, "Kalau di sini, kos, kos." Rupanya geupeugah lé Nabi, ci teungku kalon, "Inna fil jasadi mudghah." Lam tuboh tanyoe na segumpal daging. "Idza saluhat, saluhat jasadu kullu." Meunyoe gét nyang segumpal daging nyan, gét ban saboh tuboh. "Idza fasadat, fasadat jasadu kullu." Meunyoe brok ata nyang segumpal daging nyan, brok ban saboh tuboh. Ala, na ka teupeue kheun Nabi? Wahia qalbu, itulah hati. Rupanya até meunyoe brok até teungku, brok ban saboh tuboh kheun Nabi. Nyoe babah-babah brok. Ureueng brok até brok. Kulkas nyoe keu, kulkas. Tapi meunyoe até gét, muka gét, babah-babah gét. Cit na ureueng gét até, ban tajak bak lôn gampông. Teungku, kupiôh bak lôn. Bèk lé mi, meukarat alah, keuneuk piôh, ka trok keuneuk jak keunoe, keuneuk piôh, siat mantong. Kudoh tian ku jieb ie, hanjeuet lôn jieb ie lé mi, ka julah. Siat, saboh blah ma ie putéh mantong. Alah, keuneuk piôh, anu gét muka, muka gét, gét até. Tapi meunyoe ureueng hana gét até, jak bak tanyoe. Bak geuh siat ka ibloe kulkas, uroe nyoe ibloe lemari, lusa. Ipuwoe teuk moto, teuk moto Avanza Veloz nyang putéh. Ikan nyan cit ka alarm rumah sakét ju. Nyang tu darah tinggi. Rupanya ka 3 minggu lam rumah sakét. Geubeudôh ureueng nyan, ku geuwoe, sa geubeudôh ureueng nyan ban geuwoe dari Medan meusi. Ban geuwoe geutanyong teuk ureueng sampai rumoh, ka lam rumah sakét. Beudôh geujak saweue ngon moto Veloz nyan geujak, moto barô. Trok keudéh geubloe boh limo sikilo ngon boh salak. Trok keunoe meurumpok, "Assalamualaikum." Geuseuôt lé ureueng nyang brok até nyang meunoe ku. Geuh cit impôh jalan, "Waalaikumsalam." Nampak boh limo kadang jeuet neupajong, hai boh salak. "Terima kasih." Geutanyong peujak nak saweue-saweue lom. Geuseuôt lé ureueng blah radé, "Lôn jak u Medan." Peubuet u Medan. Lôn jak cok moto, saboh moto Avanza, Avanza Veloz nyan. Lôn tanyong di Banda Aceh, meuhai bacut, murah Medan, na adék di Medan. Akhé lôn jak idéh, lôn jak cok nyan Avanza barô nyan. Idéh jipeugah 165 ka meurumpok, 165 juta. Ban geudeungoe meunan di ureueng nyang keunong peunyakét iri. Aduh. Igob ipok lé moto meungai, nyan geudeungoe gob bloe moto meungai. Ini até, bro. Maka ureueng peunyakét iri seprofesi, ureueng meukat ija, sabe-sabe meukat ija. Ureueng keudè blah radé, geukheun, "Murah that ipeubloe, peuhan nyan, nyan cit pula." Bang ka hana lagu-lagu bak nyan, "Ipeukeunong ku." Nyan, ipeukeunong ku, hana lagu-lagu ka meulalat ku. Padahai cit tikoh maté nyan kiban meulalat. Meunyoe meunan cit ureueng meukat méuh iri ngon ureueng meukat méuh, sabe-sabe nyang saban profesi. Meunyoe meunan ureueng meukat ija, sabe-sabe meukat ija, nyang meukat Honda, sabe-sabe meukat Honda iri teungku. Sabab hantom tadeungoe ureueng meukat méuh iri keu awak meukat bodrin. Laén profesi, ureueng meukat bodrin, sabe-sabe meukat bodrin. Ureueng jak bak dakwah meukat teungku, sabe-sabe awak meukat kacang, sabe-sabe meukat kacang. Awak meukat balon, sabe-sabe meukat balon. Nyang meukat ata balot-balot nyan patah. Sosis, nyang sabe-sabe meukat sosis. Awak meukat ranup, sayur sabe-sabe meukat ranup. Nyang meunan-meunan. Peugawée ngon peugawée iri até. Meunan peugawée ureueng kaya sabe-sabe kaya iri. I teungku, sabe-sabe teungku. Teungku dakwah, sabe-sabe teungku dakwah, geuta geulék. Udah tak tenang hati dari kamu. Kalau meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe pasti kan ubé nyang ka di luwa nyoe hana geutuho lé cerita. Soe nyang na tuho kan, anda berhak mendapatkan hadiah 2 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 3 juta. Ini tak tim meramah ngon ureueng tinggal tu, nah, betul, bang jawab betul, meramah kan. Na ka cerita, soe tuho. Nya, ka kheun, kheun. Teungoh lôn peugah cerita bunoe, iho muwoe keupada ayah Fir'aun, Mus'ab, ya. Meunyoe meunan Mus'ab nyan ikheun lé unta bunoe, kah brok that até, kah dengki that. Meunyoe meunan kapreh lôn, Allah akan geupeulahé aneuk keu kah. Aneuk kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Plak maté unta. Meunan maté unta, teungku, ka keududoe beudôh Mus'ab nyan jak woe. Trép bak trép. Uroe demi hari berlalu, minggu berganti, bulan pun datang silih berganti. Akhirnya ternyata beutôi peue nyang ipeugah lé unta bunoe, meumumé teuk mak peurumoh Musa. Ma Fir'aun mumé. Watée mumé Teungku Sa mumé lahé aneuk saboh, aneuk agam. Watée lahé iboh nan Walid. Ha, itu nama Fir'aun. Soe nan? Walid. Ha, Walid, kon Walid. Walid ayah. Bèk enteuk, tanyoe kan sering takheun-kheun meusti keu ureueng-ureueng malém. Walid, pane Walid woe, peue Fir'aun cit kon. Walidun maknanya ayah. Walad itu anak yang dilahirkan. Maulid, anak yang dilahir, barang yang dilahirkan. Meunyoe walad, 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 lahir. Makna walad, lahir. Maulid, anak yang dilahirkan. Mesti maulid Nabi. Itulah Nabi yang dilahirkan. Ya, meunan. Rupanya, sineuk tulisan Walid. Jadi, meunyoe walidun, meunoe, we, na alif, lam, dal, Walid. Tapi tulisan Walid Fir'aun kan meunan. Waw, lam, na ya jih, ya, meunoe syab, baru dal. Walid. Nah, jadi makna Quran nyan beu sagai. Beu, meusti contoh amin. Tanyoe watée seumayang amin takheun, takheun amin. Watée baca doa amin, tasebut amin. Peue makna amin? Amin artinya terima oleh mu, neutueng ya Allah, basa Aceh. Amin. Neutueng ya Allah. Nyang keujeuet takheun amin beugöt, sebab jih lakée bak Allah. Amin. Neutueng ya Allah. Ya, bèk meuteuk-teuk, bèk. Amin. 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 Entah dia neutueng, neutueng, neutueng. Entah na seunambong jih. Jadi na seunambong, meunyoe hana tueng, neueu. Jadi watée seuôt amin, bèk meuteuk-teuk. Sebab makna neutueng, neuteurimong, ha, neuteurimong, ha. Lagèe tanyoe lakèe seudeukah bak gob. Neubi, ha, neubi seudeukah bak lôn. Neubi, neubi, neubi. Bukan baru ya. Kalian mah kejap. Kan? Aci Teungku deungoe lé, ngon neutu'oh makna amin. Jadi meunyoe amin, neutueng ya Allah. Maka tanyoe dalam seumayang keumeunang tasebut amin kan? Aci neudeungoe teuh baca Fatihah dalam seumayang. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ureueng likot teubang seuôt. Amin. Nyan doa nyan. Neutueng, ya Allah. Kali tapeugah bunoe, ya Allah, segala puja meuwoe keu Droeneuh, ya Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maliki yaumiddin, Droeneuh raja di uroe pembalasan. Iyyaka na'budu, Droeneuh kamoe seumah, ya Allah. Wa iyyaka nasta'in, bak Droeneuh kamoe lakèe tulông, ya Allah. Ihdinas siratal mustaqim, neutunyok kamoe jalan nyang lurus, ya Allah. Siratal ladzi, jalan-jalan ureueng nyang ka lheueh neubi nikmat, an'amta 'alaihi, ureueng nyang ka lheueh neubi nikmat awak, ya Allah. Ghairil maghdubi, bèk jalan ureueng nyang neumurka lé Droeneuh, ya Allah. Waladdallin, bèk jalan nyang sesat, ya Allah. Amin, neutueng, ya Allah. Maka amin, ya. Jadi amin lam seumayang lagèe nyan. Tapi pakon teuh ureueng baca doa, itu nyang teuh amin kon lagèe lam seumayang. Beudôh sidroe teungku baca doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Beutôi lurus. Amin. Amin, amin dulu. Padahai rupanya amin, amin. Beulagèe lam seumbah, meunyan nyan meusambông di ureueng seuôt, amin. Di ureueng baca doa pih roh. Di ureueng baca doa meunoe, baca doa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Amin. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir." Amin. Nyan ka paih dah ureueng baca. Di ureueng baca pih ka tan na paneuk panyang. Meurunoe na jameun. Ci neueu watèe tameurunoe bak jameun, bak fa, bak dhammon. Meurunoe tajwid jameun na nyang dua alif lhèe harkat, nyan. Dua alif nam harkat, saboh alif lhèe harkat. Keunan meunan, mad asli panyang meusti alif maté waw, u, mad asli. Alif nyan alif maté ya meusti i panyang, ya kan? Ha, meunyoe alif dikeue a panyang. Nyan ka panyang-panyang. Watèe tameurunoe bak dhammon, fa'ala, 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 fa'alu. Fa'ala, tiga dukun. Fa'ala, hana tidong. Peue makna? Telah berbuat dia seorang laki-laki. Panyang bacut. Fa'ala, fa'ala. Meunyoe panyang bak dukun, artinya telah berbuat dua orang laki-laki. Nah, huma tasniah, ya. Ureueng beuet nyang muphom nyan, tanyong na beuet na doa. Nyang mufrad na tasniah na jamak. Meunyoe meunan beuôk panyang ka laén makna. Lam seumayang lagèe nyan cit, watèe baca doa ka hana paneuk panyang. Rabbana tidong, zalamna tidong, anfusana tidong. Tapi ureueng baca doa hana tidong-tidong ladôm. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Beutôi, beutôi. Amin. Akapah udeh likot hana paneuk panyang. Meunyoe amin taseuôt meunan mantong hana panyang, na makna amin adalah aman. Amin nyan artinya aman. Na makna amin, amanah. Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin. Apa artinya? Orang yang amanah. Na makna amin, aman. Nabi Ibrahim watèe lheueh geupeugöt Ka'bah. Nabi Ibrahim lheueh geupeugöt Ka'bah, Nabi Ibrahim geuék ateueh Jabal Kubis. Jabal Kubis. Jabal Kubis nyan bak rumoh raja jinoe nunggu. Ngon Masjidil Haram, nyoe Masjidil Haram, nyan kan rumoh raja saboh na, rumoh raja Arab. Nyan Jabal Kubis ateueh bukét nyan. Nabi Ibrahim geuék ateueh bukét nyan, Nabi Ibrahim geumeudoa bak Tuhan, meunoe geukheun, "Rabbi ij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." Rabbi ij'al hadza, wahai Tuhanku, jadikan ini, hadza, ini, baladan, ini nanggroe, baladan amina, nanggroe nyang aman. Geumeudoa Nabi Ibrahim neupeugöt nanggroe Meukah nyoe, ya Allah, beujeuet keu nanggroe nyang aman. Maka Meukah itu aman. Nanggroe Meukah han karu, sampai kiamat han karu Meukah. Keusoe lé ureueng na lagèe nunggu ureueng nyang karu-karu di Mesir karu, Meukah ngon Mesir laén. Meukah han karu, pakon doa Nabi Ibrahim. Neupeugöt nanggroe nyoe, ya Allah, nanggroe nyang aman. Warzuq ahlahu. Neubri rezeki ureueng lam gampông nyoe, ya Allah. Warzuq ahlahu minas samarat. Daripada buah-buahan. Man amana minhum, mereka yang beriman, ya Allah. Ureueng-ureueng meuiman neubri boh kayèe, ya Allah. Neubri makanan daripada buah-buahan, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, jangankan ureueng meuiman, kafé-kafé meunyoe jak keunoe kubi kheun Allah. Kafé geubi lé Allah meunyoe trok keunan. Tapi ingat kheun Allah, ya, meunyoe keu kafé. Tapi ingat, jih singoh akan kurôn, kugiring mereka ke neraka. Maka Nabi Ibrahim geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeugöt nanggroe nyoe, neubri rezeki daripada buah-buahan." Maka ubena boh kayèe trok u Arab. Di Arab peue jai boh kayèe, bak hana, hana bak. Tapi boh na, boh apel na di Arab, boh pir na di Arab, boh pisang di Arab. Cukôp lagak-lagak pisang, breuh di Arab. Na pernah lôn cok breuh, lôn peuduek bak jaroe meunoe, teungku, rak sinci panyang breuh. Bu nyang sinci panyang, breuh bu kunèng nyan. Kok panyang-panyang buat luwa trok keunan. Boh kayèe macam na di Arab. Boh timon Taiwan di Arab, ubé-bé drong cèt raya. Nyoe campli kutat, campli ubeut, si karak sineuk aneuk jaroe tu. Campli ubeut, ku panyang-panyang that geupeugah lé Allah Taala. Ubena boh kayèe lam donya jak keunan. Pakon doa Nabi Ibrahim, neubri rezeki daripada buah-buahan. Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe bak. Itanyoe talakèe bak, hana talakèe boh. Itanyoe lé soe balek doa Nabi bak, ya Allah, bèk neubri boh. Ci neujak lam seulawah, ci neueu bak kayèe, kop jai lam seulawah, bak mandum hana boh. Payah tamè boh droe baru na. Maksud lôn boh droe nyan tabloe boh kayèe laén taba keunan. Lam gampông tanyoe cukôp le bak kayèe hana boh. Bak trieng hana boh. Bak jatoe hana boh. Geurundong pageue hana boh. Bak puték hana boh. Bak sawét kadang-kadang na nyang hana boh. Bak puték na nyang hana boh. Bungong tok itu dia. Ya kan? Ha, geukheun lé ureueng puték agam. Na ta eu nyang agam biasa nyang na boh. Biasa nyang hana boh. Iya. Neujak keunan bak kubu syahid lapan batèe geulungku bak sawét kop jai hana boh. Hana boh. Lé that, han kira tameudoa lagèe doa Nabi Ibrahim, neubri boh, ya Allah, nyang tiang listrik neubri boh. Rupanya nyang gurèe Teungku Imum ikeue geutulak bala. Fadfa'nal bala, ya Allah, neupeujeuôh bala, ya Allah. Geutulak lé likot, amin, aman geuba. Di amin, aman. Malaikat memang ikeu peugah bala, ikeu peugah aman. Kau soe nyang beutôi, ku antok ulèe bandua ke biasa. Nyang keujeuet, teuh geuseuôt amin, teuh geuseuôt amin beupanyang a. Sineuk lagèe lam Quran, lagèe bak Fatihah. A biasa na peudeueng di watèe kan. Lagèe peudeueng meunan. Ha. Min meureumpok ya, min na ya lom. Amin. Nah, meunan, meunan cara baca amin. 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 Bèk, amin. Amin. Alèh nyan dan ureueng baca doa, tanyoe beumadab baca doa. Nyang keujeuet doa tanyoe lheueh hana geutueng lé Allah. Tanyoe lakèe doa bak Allah, geutanyoe lakèe bak manusia. Sineuk tajak lakèe doa, lakèe seudeukah bak manusia, lakèe meu'ah bu. Keunoe neueu contoh. Lakèe meunoe jaroe tanyoe kan. Sineuk jaroe lé, jaroe. Ha, jaroe tanyoe, ha, paih, ha. Nyang tatarek, siap, ha, paih bahu. Ha, dari bahu, ha. Neubi seudeukah dua aneuk. Lôn ka dua uroe na lôn pajoh bu. Lôn kubi seudeukah. Nyang keumeunang, eh? Nah, tam na ureueng lakèe seudeukah jaroe, ini milu para. Oh, itu tahu na. Nah, bawa na pajoh bu. Atau na tam na ureueng geubeuet jaroe panyang that meunoe watèe di meunoe muka. Neubi seudeukah meunoe. Jaroe watèe, neubi seudeukah meunoe. Nah. Hana, ureueng lakèe seudeukah pasti jaroe meunoe, eh. Neubi seudeukah meunoe. Nyang keujeuet tanyoe meudoa bak Allah lagèe nyan. Teuh neubeuet jaroe na ureueng baca doa, meunoe beuet jaroe. Ha, jaroe. Nyoe beuseuteuntang ngon bahu, oh, noe beuet jaroe. Ya. Bila peureulèe geupeugah lam kitab, nyoe jaroe nyoe, ujong jaroe ngon ujong jaroe nyoe nyang beumeumpok. Ha, meunoe, beumeutoe meunoe. Alèh nyan kan, ya, jaroe kan? Ha, nyang ujong jaroe beumeukuin bacut. Ha, meunoe. Lagèe tanyoe lakèe na, bèk teumpat, wah, meunoe, ro ndeuk. Ha, ujong jaroe beucukok meunoe. Watèe lôn tuan beuet ngon Abu, ngon Walid Nu, Walid Nu, Walid Nurul Zahri, Walid Nu peugah meunan. Ha, jaroe meunoe, cara lakèe doa, ha, beucukok bacut, ha, meunan. Neukalon ulama-ulama teuh baca doa, geupupok jaroe, ha, ujong jaroe meunoe, ha. Ha, lagèe ureueng tanyoe theun breuh jameun, ha. Ha, ya Allah, ya Rabbana, ya, jaroe meumiu. Tapi tanyoe kon, teuh ureueng baca doa, nyan, nyan lôn kalon ureueng teuh baca doa, oh, jaroe nyoe, lôn kiek apa nyoe jaroe. Baca lé, amin. Amin. Amin, mangat. Pumam. Ubit jaroe keudeh bak granat jaroe. Baca doa hana ikhlas. Ha, ka puwoe bak that. Ho ka trok cerita. Mus'ab brok akai. Rupanya lahé lah aneuk agam iboh nan Ubu Wahid droeneuh. Lé, iya kuan tu. Wahid. Walid. Walid ka. Rupanya si Walid nyoe deuku meunan lahé jih hana treb, teududoe maté yah. Maté dui. Yah Fir'aun maté. Watèe maté, rupanya si Walid nyoe deuku hobi jih meujudi. Meujudi, rupanya hobi Fir'aun meujudi ku. Meujudi sabe-sabe. U hana minah-minah inan lam lapak judi ku. Neukheun lé mai, kheun lé mai. Hai Walid, bèk meujudi sabe na. Habéh hareuta yah keuh singoh. Iseuôt mai. Ana unun nafsi. Ana unun nafsi. Lôn nyoe bahasa tanyoe, ana saya kan? Saya, ana lôn nyoe. Un. Un nyan bahasa Arab mengurus diri. Bahasa tanyoe apa? Atô droe. Lôn jeuet kuatô droe, kubèk na atô lé droeneuh nyang bai seuôt mai. Ya, unun nafsi. Rupanya ikheun nyan. Sehingga rupanya habéh péng meujudi. Habéh hareuta mandum. Meumalèe teuh. Malèe jih hai jeuet duek i gampông miplueng teuh. Bahasa Arab plueng fir. Farra yafirru fir. Fir. Iseuôt ikheun lé ureueng gampông. Fir'aun. Peue makna Fir'aun? Orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Ya, banyak-banyak Fir'aun. Sampai dudoe kaya, berarti jih atô droe bahasa dia. Jadi nyang ka neupeugah hobi Fir'aun meujudi. Nyang keujeuet ureueng nyang meujudi lam dunia. Tanyoe singoh di akhirat teungku geupeusapat lé Allah meunurot keulompok droe teuh maséng-maséng. Tanyoe han geujampu-jampu singoh di akhirat. Aci teungku jak bak pajak eungkôt, keunoe Kumang Tanjong neujak bak keudè Kumang Tanjong, aci neukalon ureueng meukat eungkôt. Na lôn kalon trok bak ureueng inong, "Neupiôh, neupiôh, turèe dua boh teuk." Meunyoe tanyoe deuh, "Teungku, teungku, cok, ai, geuh, cok, jeureumbok, jeureumbok." Ya kan? Ka. Aci neukalon ureueng meukat eungkot, na geujampu-jampu eungkot. Eungkot surée na geujampu ngon sabé. Hana. Eungkot surée na geujampu ngon bilék. Hana. Surée sabe-sabe surée. Reugak sabe-sabe reugak. Jeureubok sabe-sabe jeureubok. Meunyoe basa nyoe, paak eungkot paak sabe-sabe paak. Sabé sabe-sabe sabé. Karéng sabe-sabe karéng. Meunyoe meunan meukeulompok droe. Di akhirat, tanyoe nyang keu lagée nyan. Ureueng malém geupeusapat sabe ureueng saleh nyang peureuté nabi-nabi nan, peureuté nabi-nabi, alèh nyang peureuté anbiya-anbiya. Mungken meunyoe reutak di Aceh nyoe duku soe meusapat, nyang keu reutak Abuya Muda Wali. Abuya Muda Wali sinan, Abon Mudi sinan, Abon Seulimum sinan, nyang peureuté ureueng nyan meusapat. Alèh nyan teuk dudoe duku nyan. Nyang peureuté jeumot-jeumot meuseudeukah, peureuté Utsman bin Affan geupeusapat. Ureueng-ureueng nyang muprang hebat-hebat, peureuté Saidina Ali, meusapat ngon Saidina Umar, nyang meunan-meunan ureueng. Enteuk meunyoe ureueng brok, sabe-sabe brok tu. Ureueng nyang pernah mengaku droe Tuhan, hebat, teugaboh dan sebagainya, geupeusapat ngon Fir'aun. Ureueng nyang sombong ngon harta, geupeusapat ngon Karun. Nyang keunan tu. Ureueng-ureueng nyang kaya-kaya, nyang sombong, nyang ngon Karun ju. Jadi, ureueng kaya sombong di akhirat Karun geuhôi lé Allah. Karun, nyoe jak, empat ngon. Sabe-sabe Karun. Ha, meunyoe meunan ureueng meujudi deungku, Fir'aun meujudi. Nyang keujeuet ureueng meujudi lam donya, Fir'aun geuhôi lé Allah lam akhirat. Meusti awak meunasah jim galak that meujudi geuhôi. Fir'aun meunasah jim. Keunoe. Nyang empat ngon geuh. Empat nyang asli. Pakon lôn peugah meunan? Judi uroe nyoe meurajalela. Jameun deungku judi jameun nyan, model gurèng péng, kring, kuap, tok, tong, sing, tong, sing. Ha, nyan tong ngon sing mantong hana jim. Meujudi jameun. Nyang geumeujudi jameun nan teupat, lang blang geudeh jak na bak teumeureu raya sibak, nyang keunan bak seunumpok padé, inan likot seunumpok padé, teuk bak jeumok malam. Nah, tong di, tong Malaysia, tarék di péng. Paléng teuga main ontrup jameun, kruk, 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 ngon ontrup nyan, nyang keunan judi. Uroe nyoe judi, uroe nyoe, masya Allah. Nyoe bak iduek nyoe, deungku kadang iteumeung meujudi. Pakon lôn peugah meunan, uroe nyoe na HP, na judi online. Hinoe meunasah jim deungku iduek, iteumeung meujudi ngon awak meunasah wasalamu keudeh bak peunutôp. Artinya ngon awak luwa nanggroe iteumeung meujudi. Ngon online, judi online. Iduek lam keudè meujudi. Gob main bola, nyang main bola deungku awak luwa nanggroe, meutateusoe tan. Meusidroe tan tateusoe tan, tan teupat gampông. Bak itamong malam deungku suab, ipeuduek TV beu raya, bak idong itumpang keuieng itanyong. Soe main malam nyoe? Real Madrid, lawan Barca. Bereh, bereh, bereh. Ha, siap iduek, ipinah nan, pinah kaya nyoe. Bunoe duek meusiman dah. Nyang keu nyoe bak ngon, kiban lagoe nyan, na bulèe. Tanyong gob na bulèe. Antang droe ka jipo ngon bulèe. Ratna kadang ka. So, teurateuk keu rak Madrid udah. Ini kadang rak Madrid, ramé syara ma gerak na. Ikan na rak teuh keu rak Barca kadang. Ini syara buci inan tu. Ya kan? Ha, bila peureulèe nyang kaya-kaya, deungku sineuk na kunci moto ti. Ya, nyang kaya-kaya. Nyang kaya-kaya nyang model keudeh u Banda Aceh, nyang bak simpang Surabaya malam, kan. Peue tanyong ureueng teuh bola, nyang keu meunan. Ha, taeu lam warong kafe-kafe, nyan tiek sineuk na kunci moto. Oh, gasien lom, sineuk na kunci Honda. Na nyang gasien lom, sineuk na kunci tangen. Na nyang brat gasien lom, na kunci mantong hana boh, itu teupon kunci tu. Nyang habéh gasien, saboh-saboh glah teh dingin, ya kan? Saboh-saboh, pada jadi iya Melayu. Ha, boh teh dingin na saboh keunoe. Ha, dudoe meunang, bayeue meunang. Taruh cok teh dingin jih. Beudôh jieb teh dingin. Nyoe teh dingin nyang tajieb nyoe Teungku, geupeugöt keu sperma lé Allah, geupeugöt keu mani kam, mani teuh. Nyan lakèe meu'ah ku karu tapeugah. Geupeugöt keu mani, tawoe rumoh taéh ngon peurumoh teuh. Mani nyan rhot lam rahim peurumoh nyan. Dasar ata hana göt. Geuseuôt, geuseuôt lé aneuk miet muda, lôn Teungku, hana peurumoh Teungku. Hana peurumoh geukeubah lam tuboh tanyoe lé Allah. Sebab mani ka lagèe teubiet ié tiep uroe. Ya, meunan. Geukeubah lé Allah. Watèe tameukawen, iteubiet mani nyan rhot lam rahim peurumoh teuh dasar. Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih. Tiap-tiap daging yang tumbuh daripada benda yang haram, neraka lebih aula. Nyang keujeuet jeuet keu aneuk batan, hai patéh. Maka na geukheun lé ureueng tuha, "Sapeue aneuk, inong nyang that geutak, isok ileue, that na teuh uma, inong nyang, ya Allah, Tuhanku, cit sapeue aneuk lé meuteue that nyang cit ié lagak, nyang keu nyan ié teh dingin teuh lagak." Jadi bahasa jameun geukheun ié hana gét. Rupanya dasar bak ié teh meutarôh meunoe hana gét. Ha, ni kalau. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, ho ka trok cerita. Hana habéh-habéh cerita Fir'aun. Rupanya Fir'aun, hobi Fir'aun meujudi. Nyan, keunan. Rupanya nyan keuhiboh nan Fir'aun. Maka bak malam lahé Nabi, hadirlah peurumoh Fir'aun, itulah Siti Asiah. Meunan lahé Nabi Teungku, anco patong geureubang-geureubong, patong anco. Nya, geubeudôh Abdul Muthalib dudoe, geucok Nabi Muhammad, geuba bak Ka'bah, Teungku, geujak peutawaf Ka'bah. Nyang aneh malam nyan, Abdul Muthalib teungoh geuduek geumeusadeue bak sagoe Ka'bah. Geumeusadeue Abdul Muthalib. Rupanya imusu Ka'bah, ikheun lé Ka'bah. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq. Katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Rupanya teukeujot Abdul Muthalib sampai geugusuk sagoe Ka'bah. Geukheun Abdul Muthalib teungoh geugusuk nyan, "Pat babah keuh kamoe su?" Hantom kamoe su, barangkaho nyoe ka kamoe su. Pat babah keuh? Aci meusu sigoe teuk. Teungoh geugusuk-gusuk nyan, imusu saboh sagoe teuk. Peue ata ikheun, "Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira." Ya ayyuhan nabi, hai Nabi, inna arsalnaka, sesungguhnya kami utus akan engkau, syahidan, memberi petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar gembira dan khabar takut. Beudôh Abdul Muthalib geugusuk lom sagoe Ka'bah nyang keudua. Rupanya sagoe Ka'bah nyang keulhèe musu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Rupanya Teungku, dudoe musu saboh sagoe teuk. Laqad ja'akum minallahi nura. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Ban peuet boh sagoe Ka'bah jimusu malam lahé Nabi. Beudôh Abdul Muthalib neucok Nabi Muhammad, neupuplueng keudeh bak Ka'bah. Rupanya rumoh Abdul Muthalib ngon Ka'bah hana jiôh Teungku. Bak teumpat lahé Nabi, meunyoe neujak jinoe Teungku, bak rumoh teumpat lahé Nabi nyan ka ipeugét semacam perpustakaan. Ya, ka lheueh lôn jak trok keunan uroe nyan, ka ipeugét lagèe perpustakaan. Hinan geucok geupuplueng keudeh Nabi Muhammad bak Ka'bah, geupeutreun keudeh bak lhok bacut Ka'bah, lam lhok iduek Teungku. Nyang keunan peutreun, jak peutawaf lé Abdul Muthalib sira neukheun, "Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani." Sampai nyak peutawaf Ka'bah. Meunyoe meunan Teungku, nyang inti daripada permasalahan, malam nyoe ngon taperingati Maulid Nabi, tapeugét perubahan. Artinya, lahé Nabi berubah keadaan. Mudah-mudahan ngon taperingati lahé Nabi malam nyoe tapeugét perubahan geutanyoe. Alèh nyan Nabi Muhammad lagèe haba bunoe até gleh, tapeugét perubahan termasuk tapeugleh hati. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa jeuem poh 12. Lôn tuan pi kurang sehat that-that nyoe. Nyoe nyang meutuli dada-dada ka sakét. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa keu beureukat sagai dakwah malam nyoe. Insya Allah, di kadang-kadang kali laén tasambong leubeh luwah, leubeh panyang. Geutanyoe nyang ahli sunnah wal jamaah, neubeuet jaroe nyang jeuet beuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.